Boa tarde, boa noite e bom dia. Ba maluk tomak iha mundu rai kalan, liuliu iha rai doben Timor-Leste. Iha ha'u ata Pedro da Costa Wangki Kudu Bodo Api Motel, ohin akompaña hela iha média sosiál kona-ba enkontru ne'ebé ke husi prezidente ho Konsellu Ministru Fidelis Bada Magalhães, ne'ebé ke fó sai. Mas ha'u ata haree buat balu ne'ebé ke wainhira kuandu jornalista sira husu ba Fidelis Magalhães, nia la responde. I buat hotu nia husik liu de'it, ne'ebé ha'u ata akompaña ho mensajen ka liafuan ne'ebé ke Fidelis Magalhães kuandu fó sai, ha'u ata nu'udar ema sidadaun, ema simples ida, atu hato'o de'it. Hanesan maluk jornalista sira husu kona-ba, i maluk joven sira ne'ebé ke wainhira sai husi rai doben Timor-Leste, mai iha rai estranjeiru ka iha agora daudaun iha Portugal, hetan hasoru situasaun ne'ebé ke la di'ak iha rai estranjeiru ka liuliu iha rai Portugal. Ha'u só hato'o de'it ba ukun-na'in sira, ba órgaun soberania haat, atu bele halo imi-nia hanoin, fó imi-nia hanoin, fó imi-nia lia, atu bele hatuur lei ida-ne'e ke forte. Atu nune'e, para joven sira ne'ebé ke atu sai husi rai doben Timor-Leste atu mai rai estranjeiru, atu mai buka servisu iha rai estranjeiru, para la'o tuir nia dalan, la'o tuir dignu. Ita haree akordu husi rai rua, rai Portugal ho rai doben Timor-Leste, ne'e klaru tiha ona. Maibé sei falta buat balun ne'ebé seidauk hatuur loloos. Tanba ne'e mak ha'u ata husu ba ukun-na'in sira, se bele hatuur lei ida ne'ebé ke dignu, forte, para atu labele loke dalan arbiru ba maluk sira ne'ebé ke atu sai mai. Wainhira sira hakarak atu sai mai iha rai estranjeiru, hanesan rai Portugal ne'ebé ke hetan ona akordu husi prezidente Portugal ho prezidente RDTL nian, ne'ebé ke foin lalais ne'e. Maibé ita tenke ser fó lai tempu ba prezidente Portugal atu bele ko'alia ho emprezáriu sira atu kompañia na'in sira. Ho nune'e, husi ne'ebá kompañia na'in sira bele prepara nafatin para atu bele dehan katak, ami husi kompañia ida-ne'e projetu ema 1000, atau 2000, atau 500. Nah, ho nune'e mak husi rai doben Timor-Leste atu bele prepara ninia ema sira atu nia joven sira atu bele hakat sai ba iha rai estranjeiru, i liuliu ba iha rai Portugal. Ida-ne'e ha'u ata ninia rekomenda para atu bele hala'o buat sira-ne'e. Se karik dalan mak loke livre hela, la hatuur lei ne'ebé ke dignu, maka sé de'it nia hakarak atu sai, sai ona. Nia hakarak atu ba ida ne'ebé, ba ona, tanba lei ne'e livre demais liu. Ho nune'e, no mós ha'u ata haree iha maluk sira balu ne'ebé ke agora daudaun, joven sira balu agora daudaun iha Portugal, ko'alia, ne'ebé ke ita haree la, ha'u ata haree mós ladún tuir buat ne'ebé ke ita hotu nia hakarak. Ó atu bá moris terus, ó atu la terus, ida-ne'e ó-nia hakarak. Nah, maibé ho ida, maluk sira balu, atau husi ukun-na'in sira balu, tau tiha ona fali ba ajénsia. Ba ha'u-nia hanoin ajénsia ne'e nia hanesan fa'an tiket. Nia hanesan fa'an tiket ne'e nia livre ba nia. Sé mak hakarak bá hola tiket ne'e, nia fa'an. Ne'ebé labele tau tiha ona fali ba ajénsia sira. Husu governu maka atu bele haree buat sira hanesan ne'e.